Dwi yma yn Llundain heddiw ar ran fy mlog fideo ar wefan Uned5, y gornel sinsir. Dwi wedi mynd allan i'r byd mawr i gyfarfod un o enwogion, un o arwyr mwyaf sinsir y byd. Ie, Rupert Grint neu Ron Weasley. Mae yna lot o bobl yn meddwl bod ni'n debyg. Dwi ddech ymlaen i weld os da ni'n perthyn. Dwi hyd yn oed wedi cael meicroffon arbennig ar gyfer yr achlysur, fyddwch chi fel hwnna. Felly dwi eisiau gweld os da ni'n rhannu rhyw fath o fond sinsiraeth. Edrych ymlaen. O ie, hefyd mae premier pumed ffilm Harry Potter yn digwydd. Mae hefyd Harry Potter and the Order of the Phoenix. Fel ydych chi'n gweld, cannoedd ar gannoedd o bobl wedi heidio yma, ond yn anffodus dwi ddim yn gweld llawer o bobl sinsir o gwmpas, achos yn amlwg mae o'n rhywbeth prin arbennig. Dim lot o'r ni sy'n gallu cael y... Oh! Sinsir! Sinsin! Sinsir! Sinsin! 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 O, oes. Dwi wedi gweld un arall, come on. Sinsir! Sinsir! Fel da chi'n gallu clywed, maen nhw gyd wrth i boddaf efo fan hyn, maen nhw'n gweiddi Mari, Mari, Mari. Harry. O, pwy di o, anyway? O, dim fi di'r unig un sy'n caru Ron. Dyna fo y dyn ei hun, ond dwi chydig bach yn siomedig efo'r poster. Dio ddim yn edrych ddigon sinsir i be fyswn i wedi licio weld. Dwi'n gobeithio bod nhw ddim yn chwarae gwmpas efo hwnna ar y cyfrifiaduro yna, ond gai ni weld o yn ei gnawd cyn hir. Ffordd hyn fydd y cast i gyd yn cerdded mewn chydig o funudau i fynd lawr y grisia fanna cyn mynd fewn i wylio y premier. Llwyth o bobl enwog yn cynnwys Rupert Grint, sy'n digwydd bod yn gwallt coch, a lot o bobl eraill. No ginger hair tonight. Oh, sorry. This is our natural hair colour, so we're fake gingers. Dwi'n meddwl mai sinsir dyn nhw fod. Yn amlwg, sbiwch, maen nhw'n lliwio fo'n brown. Mae o'n mor amlwg. Mae Matthew Lewis ar y ffordd, bod sy'n chwarae cymeriad Neville. Mae just o fanna, a ni sy'n nesa. My brother's ginger, and my mum. Oh, wow, that's amazing. Alright. How does it feel? I don't know, I feel quite fiery. Sinsir. Mae un o'r prif gymeriadau ar y ffordd Emma sy'n chwarae'r rhan Hermione wrth gwrs. Mae tua 2 metr i ffwr, a mae'n edrych yn brydferth iawn. Ond sa'n ddelach byth efo gwallt coch. Would you ever consider going ginger for a night? No! O'n i'n licio'r ffordd nath i ddweud na fanna. Mae'r dyn ei hun, Harry Potter, Daniel Radcliffe, tua metr i ffwr wrtho fi, mae'n dod yma wan. What do you think of ginger-haired people? I think ginger girls are beautiful. Yes. Waw! Nath o ddeud bod fi'n brydferth. Wel, pobl gwallt coch am fi yn amlwg, ond na twinkle yn y llygad. Bron yn amser i gyfarfod o o'r diwedd. I must tell you, it's my pleasure to meet you because I'm here spreading the love for ginger people everywhere. Brilliant. Cool, that's good. A lot of people have told me that we look alike. Do you see any similarities? Maybe we were separated at birth. That's very possible, yeah. Dwi'n gwybod be i ddeud am hynna. Dwi newydd gyfarfod un o fy arwyr. Waw. Dwi'n teimlo bod yng ngwaith i fan hyn heno wedi cael ei wneud. Dwi llwyddo i rannu'r cariad am wallt coch a sinsir efo pawb yma. Felly os ydych chi isio ymuno yn y chwyldro yma, cliciwch ar safle Uned5 a gewch draw i fy mlog fideo i. Mari Lygrin, a ran sinsiriaid y byd, Leicester Square.